Riso Terang. Lahenlo Riso Terang. Riso ejang atum dak henlo kachingrum adim. Jir kedam punon, ajat punon ta dak pensi parpo. Lahenlo Lijang anoksong, Lijang akordo-an dak henlo kachingrum adim. Tungjang anoksong, ladak henlo Tungjang atum akordo-an kachingrum adim. Lasi vang pen non labangso hemtun along Tungjang akordo-an. Lahenlo Dingjang anoksong, vang pen non labangso anoksong along Dingjang akordo-an. Lahenlo Ejang anoksong, Ejang akordo-an labangso anoksong along nanghumri iklo. Lahenlo Karbi hemtunpi mate Karbi kurpho pen ahemtun. Labangke Kronjang anoksong, Kronjang akordo-an vang pen non labangso ahemtun along cherap chetonang. Ilitum apindeng ta chingthang pamilote alun dochot. Lapen ilam iki ta ningje pamilote arju mesen. Lasi lahai ajutang jubat ipindeng sumpot ilam iki vir rangrang ason nangmantang. Lasi lahai ilam iki jutang jubat puthot pachan thunang. Lasi vang non Karbi hemtunpi along ilitum chingrum lonang, Karbi pu-an ning isi dopet lonang.